Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад стыр ӕргом здахы уӕлӕмхасӕн ахуырадмӕ. Скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕппынӕдзух сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕндзысты технопарк Кванториумы. Уыдон дарддӕр сӕ зонындзинӕдтӕй дих кӕндзысты сӕ скъоладзаутимӕ. Цавӕр ногдзинӕдтӕ базыдтой ахуыргӕнджытӕ, уый раиртасынмӕ араст не сфӕлдыстадон къорд. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Ацы дзаумамӕ фыццаг куы бакӕсай, уӕд зыны, цыма сывӕллоны хъазӕн хӕдтулгӕ у. Уый у робот. Аразгӕ та йӕ скодтой сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ сӕ кары чи бацыд, ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Технопарк Кванториумы информатиктӕ сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕнынц. Ахуыргӕнинӕгты сӕйраг нысан – программӕ раст саразын, цӕмӕй хӕдтулгӕ ӕмраст иу хаххыл тула. Дӕ хъус ӕм куы нӕ рдарай, уӕд робот фӕндагӕй ахаудзӕн. Ахуыргӕнджытӕн кӕд нырма зын у, уӕддӕр ног дисциплинӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Тынг ӕхсызгон нӕ сӕм ӕрбацыдтӕн ацы курсытӕм. Бонӕй-бон бирӕ ногдӕр ногдзинӕдтӕн зонын кӕнынц, ӕмбарын кӕнынц. Бацамонын хъӕудзӕнис сывӕллӕттӕн, сывӕллӕттӕ ӕртӕккӕ нӕ робототехникӕйӕ куы сӕм кӕсай, уӕд алы минут бадынц сӕ телефонты, махӕй сӕрӕндӕр сты. Мӕ мамӕ афтӕ кӕсы, мӕ Алайнаг гимназы куы райдайӕм дӕттын робототехникӕ, уӕд сывӕллӕттӕ цымыдисдӕрӕй цӕудзысты нӕ информатикӕмӕ, нӕ кружокмӕ. Кокайты Илитӕйы уӕлдай ма сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонд кӕнынц дыууын ӕхсӕз ахуыргӕнӕджы. Курс арӕзт у сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ахуыртӕ цӕуынц ӕртӕ боны. Фараст сахаты дӕргъы сӕ зонгӕ кӕнынц робототехникӕйы дисциплинӕйы сусӕгдзинӕдтимӕ. Курстӕ амоны ахуыргӕнӕг Санкт-Петербургӕй. Ахуырты фӕстӕ алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр ратдзысты сертификат. Ныртӕккӕ мах нӕхи фӕлварӕм курсы фыццаг циклы. Арӕзт у сӕрмагондӕй робототехникӕйы ахуыргӕнджытӕн. Ахуыртӕ сын аразӕм Лего, зӕгъгӕ, конструкторты руаджы. Ома, ныртӕккӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхи фӕлварынц дарддӕр сӕ ахуыргӕнинӕгтӕн цы ахуыртӕ араздзысты, уыдоны. Ахуыр сӕ кӕнӕм роботтыл ӕмӕ конструктортыл архайын. Сӕйраг хӕслӕвӕрдтӕ хъуамӕ алы ахуыргӕнинаг дӕр баххӕст кӕна. Сентябры ма сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕндзысты ноджыдӕр 15 ахуыргӕнӕджы. Ног ахуыры аз республикӕйы 42 скъолайы фӕзындзӕн робототехникӕйы сӕрмагонд кълӕстӕ. Уыдонӕй 12 уыдзысты Дзӕуджыхъӕуы, иннӕтӕ республикӕйы районты, уыимӕ ма Мӕздӕджы районы дӕр. Уый тыххӕй федералон бюджетӕй 84 милуаны рахай кӕндзысты. Образование ӕмӕ успех каждого ребенка, зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты. Скъолаты ӕрмӕст робототехникӕйы къордтӕ нӕ фӕзындзӕн. Робототехникӕй уӕлдай ма нӕ республики фӕззиндзӕй берӕ ӕндӕр хузи ахурадон бунӕттӕ, уӕлӕнхас ахурадон бунӕттӕ сувӕллӕнттӕн. Уӕхӕнттӕ ма шахматный гостиныйтӕ, инженерные навыки сувӕллӕнттӕн авданжи кӕбӕл нӕма цӕуй, уӕхӕнттӕн, удта мультипликационный студитӕ, студитӕ кӕчитӕ мах республики уӕхӕнттӕ нӕ адтӕй, нӕма адтӕй, ма фиццаг хатт нӕмӕ уодзӕй. Сувӕллӕнттӕн е уодзӕй хъӕбӕр ну, дзӕбӕх. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад стыр ӕргом ӕздахы уӕлӕмхасӕн ахуырадмӕ. 2002 азмӕ Цӕгат Ирыстоны техникӕйы къабазы чи архайы, уыцы сывӕллӕттӕм фӕзындзӕн 25 000 бынаты. Скъолаты цы ахуыргӕнджытӕ кусдзысты, уыдон ӕппынӕдзух сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕндзысты технопарк Кванториумы. Хуасдзауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ.